Hola mi gente, quiero hacerles este pequeño video porque tuve un problema. Aunque el problema fui yo, pero a muchos les ha pasado y espero que no les pase a ustedes. Bueno, el problema aquí es de que la camioneta es una Chevy Silverado, creo que del 99 al 2003. Suele suceder este problema, pero a veces el problema lo hacemos más grande y pues no es la de ahí, ¿verdad? ¿Cómo sucedió este problema? Es que yo le cambié el ABS. Este es el ABS, ¿verdad? Entonces, pues yo lo conecté, todo muy bien conectado, el módulo y todo. Lo puse para atrás, ¿verdad? Y le conecté todo bien. Ahí está, dije yo, pues ya chingué, ya hice el trabajo. Pues vámonos. Cuando yo vengo aquí, ¿verdad? Para encender la camioneta, pues a mí me aparecía como que la troca estaba bloqueada, así como lo ven. No me aparece la gasolina. Ahí está, ya le abrí el switch. Ok, entonces lo voy a abrir. No me aparecía la gasolina, ¿verdad? Me aparecía aquí Service Engine Zone, ABS y la bolsa del aire y todo. Y aquí se quedaba el, que no tiene como gasolina. Y el Security, ándele. Entonces, ¿sí escuchan? Quiere prender, pero no quiere. Y así estaba yo, dele. Y fui a YouTube, que son los cables que van aquí, que es un relay que va acá, que es aquí y acá y por allá. Y desesperado yo iba mal vender la camioneta porque ya no encontraba la solución. Entonces, pues me pongo a pensar, ¿verdad? Que este problema viene desde el switch, viene desde un cable de que le falta tierra y muchos problemas así, ¿verdad? Pero yo creo que si les llega a pasar a ustedes, desconecten el ABS. Bueno, a mí me apareció el ABS después de que pasé un charco con agua y se quedó el ABS. Yo dije, bueno, pues le cambio el módulo, le pongo el escáner y pues no podía restarearlo. Le cambio el módulo y desde ahí empezó este problema, ¿verdad? De que no quiere arrancar. Entonces, como les vuelvo a comentar, yo desesperado pues no sabía qué hacer, ¿verdad? Entonces un amigo me dice, ¿qué le cambiaste? Pues el ABS, desconéctaselo, que viene siendo este el ABS. Desconéctalo de acá y dale marcha. Si da, pues quiere decir que este, como no es compatible con la computadora, lo está bloqueando. Entonces esta cosa no es compatible, hay que comprarlo nuevo, hay que ver qué hay que hacer, pero aquí está el problema. Este es el que no nos deja prender la camioneta, no switch ni nada por el estilo. Ok. Entonces se acuerdan pues que no nos aparecía aquí la gasolina, ¿verdad? Se acuerdan que pues acá nos aparecía que le hacía falta gasolina. Entonces vamos a abrir el switch. Ahí está, ya hay gasolina. Ya no nos aparece aquí nada de que le hace falta gasolina. Y ya no aparece el security. Bueno, sí aparece, ¿verdad? Pero ya no blinkea. Ya solamente se cambia. Vamos a echar a andar la camioneta. Y ahí arranca el llavazo. Lo digo que ahí tengo Service Engine Zone, ABS, pero ya tengo gasolina y ya arrancó la camioneta. Ahora, ¿qué procede? Pues hay que ver porque el ABS está bloqueando mi computadora, pero por lo menos ya echamos a andar el vehículo, en este caso la camioneta. Entonces pues si les llega a pasar algo por el estilo, pues ya saben. Yo desesperado desarmé aquí, desarmé allá enfrente, puse la troca patas para arriba. Ya le chingué aquí, ve que aquí va el de las intermitentes, ya se la chingué por andar ahí desesperado ya. Pero al final pues fue eso, el ABS. Muchos dicen que acá hay un control módulo, algo así. Control body module, algo así. Es ese. Ya casi se lo cambiaba. Le cambié la computadora supuestamente para ver si me leía y tampoco. Entonces, en conclusión, cuando el ABS módulo está malo, te bloquea prácticamente la camioneta y no te deja meter el escáner aquí. Tú le pones el escáner y no te aparece error. Entonces ya se la saben, mi gente. Empiecen de ahí. Empiecen del ABS, desconecten el ABS. Si sigue lo mismo, pues ya van escalando, ¿no? Pero
en este caso a mí me pasó así y pues ya la camioneta pudo andar. Bueno, espero que tengan suerte y pues compren las piezas correctas y no se espanten.